Me kaunti ya Kisii nigongo kumenya buna maiga yokurera asegeka bono nigo abamenyi bensemo ya Nyagisai bali nekiba kwegokeria asekiriro kyabo kyabereke koigwekana aya magega ya matemo gwesokia nabo igokobakanira ebili ya machi yabeire omuchando asegeka asibabere bakogokera egetambukiro ikyo nabo igokoeneke buna ewiki egocha gochakabale gotumika amacha yomolikito Daipona Sanya Norobotioruo. Abamenyi bekenyoro Nyagisai nigo baba nomogoko maiga yokonyora umusamaria Dr. Felix Atisa gochana kubasira asamagenderero chinsemechio rero byaba abamenyi ba Nyagisai nga mbabwati mache mbanya gwesi mbanya kuragira eskuru my lab mache tayo nabona kwanete n'abamintu ba Nyagisai ne team etenete boholiye ngaba bolinga gaki ondete yochibwate nje nimbwate gakeigo tubwatirane Jumatatu kigwika tonyora mache ekene na be team ya bwatiranete committee bagachamo bakabwatirana mu MCO ito mu sikio yagi igaro umuntu bwate nkorenda buse ngwara ngabako motebingane chitigarite libarwaine na ndokoraki taisaini nigo bono bamwereria ngambia mono asoko basira gwakana ebill ya mache yegesimekyo bari mirito samatuka maega kurende nigo kiabeire getariko korega si asomwa kojomo oerire tiso tokoreire piri erikonyeto cyane Nyagisai gaiga tukomwira ne ngambia mono atiso beiro Musamaria omuya twarira igachusi Nyagisai gagegora ya mache ebiri yarenge 60,000 amani kwikitara abarayi bayigure kuyinsema wao oyokoruku Dr. Felix ochirega iga no yagina twasiri bukum otoiro teriri nduriya teriri yonsinga twa twagokire mono ande twagokire nande ntumayeti gangi turairaneri somo Samaria omuyomo sibi watisa ochira gotokonya se biri yabete ke gotusumbua somwako oyo mumugima tosinyire tutabwati bese togwakane biri ayo asekerango yaikerete ojagro Jumatatu mbanje ortere ndese kisakati cheri chiakanuaria machagendere nande committee ya jortunere very strong ngakite turamisi mache nanya Nyagisai tuchikorane motokonya mbia mono chinga kechyo boigo Dr. Felix Atisa niga babori abamenyi bensemeyo kubwaterana elio gwesira asamagenderero ochibosio tubwaterane na ndirende ntotige bilie bucheiga tochi toligi nimate committee mubwate nengia mba ntochi toligi committee ya kabisa baikaransa amo nali bakoranga kirumutienyi inakie bilie ikire babwaterana yakanu mapema nalirende etachi komente kana naende tochikuburwa machi muna twabolirwe senga kiabone asense moyo bolendi boigo ni go aboli abamenyi bensemi yo kuba maiso elio gotugekera eserikali arukulira baminto ba Nyagisai kwanza mole ne bahati inumo bwate bohol chingongo ne chinyinge chia kusine country eto yonsirende nse ito ya Kenya batabwati no ne bohol bakonyora machi machine nchi saleka mubwate community policing na oso bolendi obonge bole ese kenyoro mwaranga project yeyo na project yende serikali ya rentire gose other well wishers na bagambe bali babero barentire mororende nga emagandro muna yo agendrere koba na ndagendre konya abantu baminto winko ripotele kataseni Kandize TV kurwase kenyoro kya Nyagisai kegotoka ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South elitalia Nendi Pon Asanya